kaheksas takt ei ole mitte re, vaid on la. See oli toogart prügikasti ja ta tõi. Pärnu kultuuri oma. Nii, autor alustab. Tõuseb päikene algamas hommiku elvas on.
hea see lõpp oli, viimase peal. Aga peab rõõmuga tõdema, et jõudsime kava läbi mängida. Aga jah, mina toksisin seda rütmi aastal 70. Pärast seda pole ka kätte.